Dahan-dahan kasi sabi sa'yo dahan-dahan. Alis dyan. Alis dyan. Sige. Dahan-dahan lang yan ha. Sige, dahan-dahan lang to. Sige. Dahan-dahan lang to. Pag Tapos? magdadagdag ka, pisil. Dagdag ka, pisil mo muna to. Pisilin mo to. Dagdag. Madagdag na. Dahan-dahan lang. Milit konti. Revolution nante eh. Hi guys, we are driving lesson. Oh, driving lesson tayo guys. Nagsishake ako. Tapos, Yun lang, ano mo lang. Di ba ang galing natin magturo guys. nagsishake talaga. Mabigat pala talaga to. Pwede na naman, pisil mo, pisil. Ikasamin kamay mo. Nanginginig ka. May uutusan na tayo.